Hello मैम ngasisu RR Pajena yamna nungairaba movie ama puduna lagne hairiba movie asigi mamingna Cowboys and Aliens Film asi 2011 da puthokiba western amadi science fiction da based oba movie amani film asigi panbiaba rating khara pallabadi IMDb rating da 10 gi manungda 6 ni Rotten Tomatoes na 44% aduga Amazon dana 5 gi manungda 4.6 ki rating phangi film asigi main hero Jack ki saktam langliba asina hauraba Daniel Craig na oiri dollar heart ki saktam langliba asina Harrison Ford na oiri aduga film asigi heroine ilagi saktam langlibi asina Olivia Wilde ni adudi meyam matam mangan davida film asigi asengbo wari romdoina mai onselasi film asigi ahobo sinda 1873 gi matamda ulai hairiba matam masida Jack ko nupa amana Mexico gi desert amagi mafamdagi gyan taduna hogala ami aduga Jack ki makutasu bracelet ama siduna leirami matam masida Jack hairiba nupa asi mahaki hanagi wari singadu loina kawkhiduna leirami haibadi mahak masase kanano haiba phau kawduna leirami hojik Jack ki makutta bracelet ama siduna leiramliba asisu matokramna karaidagi siramlibuno haiba sifok mahak khangjaramde tanja asida mahaki mabuktasu soktuna leirami aduga Jack ki manakta nupi amagi photo amasu taduna leirami Jack na photo asi khungkatuna yengoba matamdadi nupi asi kanano haiba phau mahak khangjaramde asumna Jack na gyan mangduna phamduna leiringe matam asida mahak ki maikeida sagol tongduna miyoi khara makhutta khulai su paiduna laami duga lakliba miyoi sing aduna Jack ta asumna hairami hak kanano nahak karaidagi laklibano adubu Jack ti makhoina hangliba sing adu karimta khumdabida leptuna leirami adudagi lakliba miyoi sing aduna Jack adubu makhut thangkalalaga mafam asidagi yamna thuna chelu hairami makhoi sing asina tawriba asi Jack asibu makhoina hatki haiduna tawribani dubu Jack hariba nupa asidi yamna singba nupa ama oibana maram oraga mafam asida lakliba miyoi sing asigi khulai adu Jack na mulaba matungda makhoi sing adu Jack na mafam asida loina hato ami masigi matungda Jack na hatkraba miyoi sing adugi khungu phiron amadi paisana singba khulai kya lauduna mahak mafam asida makhoina porokhiba sagol ama tongduna Jack na hujik leiramliba mafam asi thadokduna chatkirami Jack na sum sagol adu thawduna lakpa matamda mahaki mamangda khungang ama thengnarami mafam asida Jack na porakpa sagol adu jaga amada punsanduna thamlamaba matungda mahakna yum amada changa ami adubu Jack na yum asigi manungda changakpa matamdadi yum asigi manungda kanamta leiramde maram asina Jack na yum asigi manungda leiba tap water gi ising adu thadaduna mahaki asokpa sing adu chamthokcharami aduga mahaki mamai mamitta moliba sing adu su ising aduna chamthokcharami sumna Jack na tawringe matam asida mahaki matungnomdagi yumbu aduna nongmayima paiduna Jack ta namla ami duga Jack ki masada yarokliba khulai adu yumbu aduna loksalaba matungda yumbu ahal aduna Jack ta nahak kanano karaidagi laklibano matam asida Jack na mahak kanano haiba khangde haina haijarami yumbu aduna mu adudi nahaki naming asi kari kawi Jack na yumbu aduda mahaki masagi maming phau khangjade haina haira ami masida yumbu aduna adu oiba tarabadi nahakna khangliba asi karino Jack na yumbu aduda aina khangba haibabu English haiba asini yumbu ahal asigi maming asi Micham haina koromi Jack na su Micham hariba ahal nupa asida mahakna matau karamna mapam asida lakhibano haibagi wari sing adu thamoi sengna leirami madudagi Jack amadi Micham makhoi ani wari sanaduna Micham hariba nupa asina Jack asibu mahaki saras aduda pusala ami za asida Micham hariba nupa asina Jack ki masada soktuna leiba asi urami maram asina Michamna Jack asibu table amagi mathakta phajana hipallaba matungda Jack ki masada sokliba sing adu phajana layengbirami tanja asida Micham gi sarasa sigi manungda nongmai maru ma paisala ami aduga mapanda nongmai kapagi makhon khara tabadagi Micham amadi Jack makhoi ani dusu mapanda thora ami dudigi makhoi ani na thoroktuna yengoba matamdadi nongmai kaplamliba nupa asi Percy kaubu nupa mana mathong maram khangdabida pungkap kaptuna mafam asida leiriba miyoi sing asida dap tawduna kihanduna leirambo oirami tanja asimaktadasu makhoigi mafam asigi local bar phamduna leiriba barman nupa aduga mahaki nupi dugasu mapanda thorami bar phamliba nupa asigi mamingna Dogs haina kaurami aduga mahaki nupi asigi mamingna Maria haina kaurami duga Dogs amadi Maria makhoi anina Percyda nahakna asum tawriba se karigino haiduna ngangami masida sunate nahakna aikhoigi bar asida laktuna aikhoigi bar asigi yu sing asi thaktoklaba matungda nahakna paisa so amata pidaba natra sumna Maria amadi Dogs makhoi anina Percyda hairakpa wahe asi taba matamda Percy hariba nupa asi yamna sawbana maram oraga Dogs hariba nupa asi phuraba matungda Percy na mafam asida blank fire khara tawthoami maramdi
ꯗꯣꯛꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯔꯁꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯂꯦꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯂꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯣꯛꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯤꯆꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯔꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯖꯦꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯔꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯔꯁꯤꯅꯁꯨ ꯖꯦꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯔꯁꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯖꯦꯛꯇꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯄꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯔꯁꯤꯅ ꯖꯦꯛꯇ ꯗꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯔꯁꯤꯅ ꯗꯞ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯤꯕꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯖꯦꯛꯅ ꯄꯔꯁꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯞ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯔꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯥꯆꯨꯡꯗꯕꯤꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯁꯜꯂꯛꯇꯕꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯖꯦꯛꯇꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯂꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯔꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯤꯃꯤꯠ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯔꯦ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯐꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯔꯁꯤꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯔꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯦꯠ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯦꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯦꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯔꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯦꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯀꯥꯎꯕꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯌꯨ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯝꯕꯔ 2 ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯂꯥꯏꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯁ꯭ꯄꯦꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯁꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯤꯍꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯠ ꯃꯇꯠ ꯇꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯣꯟ ꯀꯧꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯣꯟꯅ ꯄꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅꯗꯤ ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯣꯁꯇꯔ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯁꯇꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯟꯇꯦꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯀ꯭ꯔꯤꯃꯤꯅꯦꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯖꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯥꯔ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯎꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯏꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯂꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯂꯥꯅ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯁꯂꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯦꯛꯅꯁꯨ ꯏꯂꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯕꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯣꯟꯅ ꯖꯦꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯥ ꯅꯊꯟꯇ ꯁꯔꯦꯟꯗꯔ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯪꯈꯠꯅꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯨꯗꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯝꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯣꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ, ꯏꯂꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐ꯭ꯂꯥꯁꯕꯦꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯖꯦꯜꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯖꯦꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕꯤꯗ ꯖꯦꯛꯇ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯖꯦꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯄꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯤꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯟꯊꯍꯜꯂꯒ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯗꯣꯂꯔ ꯍꯥꯏꯠ
ꯂꯥꯏꯠ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯎꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯣꯂꯔ ꯍꯥꯏꯠꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯗꯣꯂꯔꯅ ꯍꯪꯉꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯅꯝꯕꯔ 2 ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯣꯂꯔꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯂꯥꯏꯠ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯔꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯣꯂꯔ ꯍꯥꯏꯠꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯗꯣꯂꯔ ꯍꯥꯏꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯦꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯈꯔꯒ ꯗꯣꯂꯔ ꯍꯥꯏꯠꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯗꯣꯂꯔ ꯍꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯖꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯔꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯖꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯂꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯖꯦꯛꯀ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯂꯥꯅ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯛꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯣꯂꯔ ꯍꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨ ꯖꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯖꯜꯂꯤꯕ ꯄꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯣꯂꯔ ꯍꯥꯏꯠꯅ ꯖꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯅꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯃꯆꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯗꯣꯂꯔ ꯍꯥꯏꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯟꯅꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁ ꯀ꯭ꯔꯥꯐꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒꯁꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯁꯂꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯉꯥꯟ ꯈꯔ ꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯁꯂꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯁꯂꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯅꯔꯖꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯖꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯔꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯁꯨ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯁꯤꯞ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯁꯤꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯁꯤꯞ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯦꯛꯅ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯁꯤꯞ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯣꯂꯔ ꯍꯥꯏꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯁꯤꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯗꯣꯂꯔ ꯍꯥꯏꯠꯅ ꯖꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗꯣꯂꯔ ꯍꯥꯏꯠꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯁꯤꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯛꯇꯤ ꯗꯣꯂꯔ ꯍꯥꯏꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣꯃ ꯏꯟꯅꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ, ꯏꯂꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯗꯣꯂꯔ ꯍꯥꯏꯠꯁꯨ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯄꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯆꯝꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯔꯦꯗꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯆꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯔꯦꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯣꯛꯁ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯂꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯤꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯖꯦꯛꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫
Tamatuda Jekna Poraiba Sana Mayamadu Ikan Kaudana Mahi Loina Langtok Kirami Aduga Yumgi floor Singda Loina Matanda Paikat Kirami Anja Sida Ikan Kaudana Maki Yumgi Matak Tang Basar Odu Tugaiduna Jek Nupi Sibu Elen Singaduna Paraga Puraga Sat Kirami Tang Asidagi Akoina Kangi Madudi Jekna Huzik Changa Iba Mapamasi Mahaki Hanagi Yumni Madudigi Jekna Yumasigi Mapanda Torokpa Matamdadi Ichamgi Party du Mahangna Tengnarami Misam Mamadi Jek Makogi Party du Asum Lakpa Matamda Makoina Spacecraft Ama Tengnarami Dubu Matamasi Numidangi Matam Ocean Kibana Maram Oraga Makoina Numidangasi Spacecraft Aduda Lena Bagidamakta Sem Sarami Asumna Numidangi Matam Domadi Makoi Singadu Makoi Makogi Tabak Singadu Tawduna Leirami Aduga Jek Amati Ila Makoi Anidi Mapamasida Wari Chanaduna Leirami Makoi Anina Wari Asum Chanaduna Leiringa Matamasida Jek Makuta Siduna Leiriba Bracelet Asidagi Karigumba Mangan Kara Torami Zidagi Makoi Singaduna Mapamasida Elena Malay Haibasi Makoina Kanga Ami Somdana Dollar Height Amadi Jek Makoi Galamina Kiva Angang Pamasa Dugi Manakta Ellen Crescer Malakpa du Ekoida Halai Ellen Crescer Duna Angang Duda Attack the Rocket Ropa Matamadudi Mitsam Hari Banupa Duna Ellen Crescer Duda Nomena Kabla Ami Ellen Crescer Duna Mitsam the Onsa Duna Attack Yatorok Padigi Mitsam Adusu Mapamasida Satina Soktuna Lerami Matang Asida Jek Adusu Ellen Crescer Sigi Manakta Yamna Tuna Laktuna Ellen Crescer Duda Maki Bracelet Adugi Matengna Attack Yato Badigi Ellen Crescer Adusu Mapamasi Tadok Yamna Kana Chen Kirami Adubu Somdadi Misam Madudi Yamna Tamtina Soktuna Lehurami Misamna Jekta Asomna Hirami Nahakna Ekogi Mapamasida Leriba Mi Mamgi Punsi Asi Loina Kanbira Uko Wayasi Haram Laba Matungda Misamgi Aroiba Punsi Du Oikirami Numit Asiga Nongalakpada Misamgi Asiba Haksang Adu Makoina Mapam Mamada Pajana Pumja Laba Matungda Jek Amadi Dollar Hat Ki Party Edu Elena Duna Satkibagi Kongona Du Liduna Elena Duna Lerangodo Bamaike Edu Tiduna Lami Jek Hoki Timaduna Asum Lakpa Matamda Makogi Mamangda Huranba Cowboy Mayama Tengnarami Leramliba Cowboy Singaduna Jek Party Dubu Hatki Haiduna Torokpa Matamadudadi Makoi Mayamadugi Maraktagi Nupa Amada Jek Hariba Misak Asibu Urami Dudigi Hariba Nupa Asina Jek Manakta Sanjalaktuna Jek Asida Boss Haina Haira Ami Aseng Mamakidi Jek Hariba Nupa Asina Mapamasida Leramliba Cowboy Huranba Singasiga Leader Oirami Adubu Jekti Maki Hanagi Wari Singadu Loina Kautokrabani Dubu Matamasida Jekna Koigi Huranba Singasigi Mamangda Mahaki Hanagi Wari Singadu Loina Kangba Sarami Matang Asida Jeki Manakta Changa Iba Nupa Asigi Mamingna Han Haina Koromi Madudigi Jek Amadi Makoigi Party Mayamadu Loina Punduna Makoigi Huranba Singadugi Mapamda Lami Koina Mapamasida Yorpa Matamdadi Bet Kawa Nupa Ama Tengnarami Madudigi Bet Amadi Jek Makoi Ani Mapamasida Fight Toromi Aduga Bet na Jek da Asomna Hairami Ujikti Nahangna Mapamasidi Chatkraba Matungda Aina Mapamasigi Huranba Singasigi Makok Oituna Lerabani Sumna Hairakpa Wahayasi Tapa Matamda Jekna Maki Makuta Siriba Bracelet Adu Sinaduna Bet Hariba Nupa Asi Mapamasida Hato Omi Ramasina Bet ki Makada Leiba Huranba Mayamaduna Jek ki Party Dubu Hatna Bagidamakta Yamna Kana Tanara Ami Jek Hoki Party Dusu Mapamasidi Mathwai Hingnaba Yamna Kana Zela Ami Adubu Hariba Matamasida Ahangba Tiada Elengi Spaceship Kaya Pairatuna Makoi Mayamaduda Attack Kaya Toro Ami Aduga Elengi Spaceship Singaduna Mioi Kaya Amasu Paduna Puraga Salami Sumna Attack Kaya Ama Torokpa Sina Maram Oraga Jeknasu Maki Bracelet Adugi Matekna Elengi Spaceship Kaya Amasu Tugairami Matang Asida Ikang Kongdana Elengi Spaceship Amana Ila Hariba Nupi Asibu Paraga Puraga Satkirami Madudigi Jekna Spaceship Adubu Yamna Kana Tanaduna Spaceship Masatugi Matakta Mahaksu Chongkhatuna Napsalaga Lerami Aduga Jekna Ilada Asumna Hairami Nahak Yamna Kana Payo Ai Haujik Aigi Bracelet Asigi Matengna Spaceship Asi Tugaige Jeknasu Bracelet Adugi Matengna Spaceship Asibu Tugairami Madudigi Kairaba Spaceship Aduga Loinana Ila Amadi Jek Makoi Ani Su Ising Aduda Spaceship Aduga Tara Ami Jek Amadi Ila Makoi Ani Dusu Turen Adudigi Kakalaga Turen Mapana Duda Mathoi Hingjare Haiduna Nungaini Hiptuna Lerami Aduga Makoi Ani Wari Sanaduna So Lerami Hairiba Tanja Asida Kai Kraba Spaceship Adugi Manungdagi Ila Amadi Jek Makoi Anigi Manakta Tamthiraba Ellen Crescer Ama Lami Aduga Thoraiba Ellen Crescer Asina Ila Asibu Yamna Kanna Thabadagi Mak Arapa Mapamda Yamna Thina Soktuna Taraga Lerami Asi uba matamda Jekna Maki Makutta Siriba Bracelet Adugi Matengna Ellen Crescer Asibu Mapam Asida Kaptuna Hato Omi
ꯖꯦꯛꯅ ꯏꯂꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯏꯂꯥꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯃꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯖꯦꯛꯅ ꯄꯪꯈꯠꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯏꯂꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯏꯂꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯀꯤ ꯄꯤꯄꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯁꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯂꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯏꯂꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤꯗ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯦꯛꯅ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯏꯂꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯠꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯂꯥꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯏꯂꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄ꯭ꯂꯥꯅꯦꯠ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯂꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯥꯏꯠ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯀꯤ ꯄꯤꯄꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯄꯤꯄꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯂꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯖꯦꯛꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯦꯛꯇ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯍꯤ ꯑꯃ ꯄꯤꯊꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯦꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯔꯤꯃꯦꯟꯠ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯠꯊꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯦꯂꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯔꯤꯃꯦꯟꯠ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯦꯂꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯔꯤꯃꯦꯟꯠ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯠ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯔꯤꯃꯦꯟꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯁꯂꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯦꯁꯂꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯞꯁꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯦꯛꯅ ꯑꯦꯂꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯖꯦꯛꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯦꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯕ꯭ꯔꯦꯁꯂꯦꯠ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯦꯟ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯁꯤꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯁꯤꯞ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯁꯤꯞ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯈꯪꯉꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯁꯤꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛꯀ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯖꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯖꯦꯛꯀ ꯐꯨꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯏꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯇꯤꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯂꯕꯅꯤ나 ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯀ꯭ꯔꯦꯆꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯕꯣꯔ ꯅꯤꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯂꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛꯁꯨ ꯏꯂꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯂꯥꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄ꯭ꯂꯥꯅꯦꯠ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯖꯦꯛꯇ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯄꯤꯄꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ
duga Jack amadi mahakki party kharaga loinana spaceship adugi mathakta bomb langsalaga pokhayanabagidamagta bomb puduna kakhalami tanja asida bomb gi maina adu churaga space aduda langsanaba tawba matam adudadi Jack kalangminaba nupa amadi yamna kibadigi mahakki maikhet adu khetke tawba matamda maikhet adu makhada loina takirami masi uba matamda Jack adu yamna sauna nupa aduna thakliba churup adu mullaga churup aduna bomb adugi maina adu churaga bomb sing adu spaceship adugi manungda langsalami duga makhoi sing adu spaceship adugi makhada yamna thuna kumthara ami hak leiraba matungdadi bomb adu yamna tamthina pokhaira ami maram asina alien sing aduna khangami madudi mafam asida leiriba miyoi sing asina makhoigi mathakta attack kaya ama tawre haiba asi madudigi alien sing adusu spaceship adudigi loina chongthoroktuna miyoi sing aduda handuna attack kaya ama tawra ami makhoigi attack aduda miyoi kaya amasu yamna tamthina loina sirami hairiba tanja asida ila amadi Jack makhoi anina khangami madudi hairiba tanja asida makhoi anina spaceship asigi manungda changnabagi yamna phajaraba chang samani haina masigi matungda Jack amadi ila makhoi anina spaceship adugi manungda changakpa matamdadi makhoina khangami madudi aikhoigi Prithvi asida phangliba sana sing asi makhoigi khulai kya sizinaduna loina phukatpa oirami somda mapalomdana dollar hakki team aduga alien crusher sing aduga fight tawba matamda makhoigi team gi mi mayam amadi yamna tamthiba mongda loina sirami adubu makhoigi team adudi handabida thauna leina alien crusher sing aduga fight adum tawduna leirami sigi matungda ngasai lumduna laikhiba tribe party sing aduga loinana spaceship aduda attack tawnabugi damakta yamna kana honarami somdana ila amadi Jack makhoi anina spaceship adugi manungda asum changpa matamda spaceship adugi manunggi yamna nganba yaga amada alien crusher sing aduna mamangdi phaduna thamkhraba miyoi sing aduna anganba light aduda loina yengduna leiba adu makhoi anina urami hairiba mangala sigi matengna makhoigi mafam asida hana phaduna leikraba miyoi sing asigi wakhalon sing asi hypnotize tawba oirami madudigi ilana Jackta mangala sida nahaksu yenganu haiduna hairami adubu Jackti mahakna changakpa matamda hanadagi yengduna leirami aramasina ilana asumaina tawba tarabadi amata yararo haiduna mahakna pairiba nongmai aduna anganma machugi light aduda kaptuna light asibu thugairami light asi kaiba matamda light asigi manungdagi karigumba anangba mahi mayam ama tarami aduga mafam asida phajanduna leiramlaba miyoi mayam asisu light asi kaikibana maram oraga makhoi mayam adu spaceship asigi mapanda puthoroknaba loina tawrami dudigi mi mayam adu spaceship adugi mapanda thonkraba matungdadi makhoigi mafam asida tamthiraba alien crusher sing adu laami maram asina Jack amadi ila makhoi anina makhoigi manakta lakliba alien crusher sing aduga yamna akanma mongda fight tawrami Jackti mahakki makhutta yamna sakti leiraba bracelet adu yawbana maram oraga mahakki maikaida lakliba alien crusher sing adu bracelet adugi matengna loina hatomi masigi matungda Jack amadi ila makhoi ani adu spaceship asigi main oiriba jaga aduda amuk changa ami somda mapalomdana alien crusher sing aduga makhoi miyoiba sing aduga yamna kanba mongda fight tawna suleirami asida ngasai makhoigi langmina kiba angang masa adusu ching adugi mathakta nung amagi marumda lotuna leibani adubu alien crusher aduna ukhibadagi mahakpusu hanabagi damak alien crusher aduna yamna kana tanara ami adubu angang nupa masa adudi ahoba makhul amada changkhiduna alien crusher aduna hatpa ngamdanabagi damakta lotuna leikirami adum oinamak alien crusher adusu ahoba makhul aduda yamna kana changnaba honarami tanja asida angang masa aduna pariba thang aduna alien crusher adugi mathaba adu thillaga alien crusher adubu mafam asida hatomi asumna angang nupa masa aduna alien crusher du hatpa loiraga ahoba makhul adudagi thorokpa matamda spaceship adudagi mi mayam ama thorokpa du mahangna urami somdana Jack amadi ila makhoi anina asum changpa matamda makhoina spaceship asigi main oriba jaga aduda yaurami masida ilana asumna hairami aihakna spaceship asigi main oriba jaga asida changduna spaceship asibu thugaige spaceship asibu thugaiba matamda nahakina khutta yauriba bracelet asi changani maram asina nahakina khutta yauriba bracelet asi aingonda pirao masida Jackna bracelet asidi aina matau kramna lokthokani haiba du khangde adudagi ilana Jack asibu yamna nungsina konsanbiraga mangonda kesama tawbirami hariba matam asida Jack ki makuta siramba bracelet adu makhada mathanta tara ami bracelet adu ilana khungkatlaba matungda ilana bracelet adu amuk hana reprogramming tawduna bracelet adu pairaga mangna spaceship adugi main oriba jaga aduda space adubu thugaina bagidamakta changkhirami dubu matam asida Jack su ilagi matungda inaduna chatpadu ngamamde maramdi haribu matam asida Jack ki manakta tamthiraba alien crusher ama laktuna Jack ta attack torokpagini masigi matungda Jackna mangoda attack torokliba alien asi hato oba matungda mahangna sum thorokpa matamdadi ngasai sana mayambu store tawduna leiriba jaga adu yaurami madudagi Jackna sana mayambu store toriba machine adu mahangna loina thugairami maram masina mafam asigi makha thangba jaga adu loina kaiba horami asumna Jackna tawringe matam asida ngasai film asigi horokpa sinda Jack pu phaduna experiment tawkiba alien crusher adu Jack ki manakta amuk laktuna Jack asibu pharaga
amuk hana experiment tauge haiduna tawrami hairiba tanja asida experiment tauge tawriba alien crasher adugi maningda dollar haina matam chana changtuna alien crasher asida nongmaina kapla ami madudigi alien crasher adusu dollar haita onjanduna amuk attack tauge torokpa matam adudadi Jack na haugalaktuuna mahakna pairiba nongmai aduna alien crasher aduda hanjan makhoi ani changduna kapadagi alien crasher adu makhoina sanabu store tawriba sana mahi myam chenduna leiriba machine adugi manakta tasankhirami madudagi di saraba sana mahi sing aduna alien crasher adugi masa mathakta tabadigi alien crasher adusu mafam asida sirami pomdana ila aduna spaceship adugi manungda asum changpa matamda spaceship adugi main oiriba jaga haibadi blast tawba matamda spaceship asibu pulap kaigadaba jaga adu yaurami alien crasher sing aduna su khangami madudi makhoigi spaceship asigi manungda mi chang e haiba asi maram masina makhoigi spaceship asi mafam asigi paiduna chatpa horami duga alien crasher mayam amana ilagi matungda ilabo hanabagi damakta yamna kana tanara ami tanja asida ilana matang asi yamna sare haidura mahangna poraiba bracelet adu activate tawduna spaceship asigi main oriba jaga asida pokhayan badagi paikhalakli by spaceship asi ahangba tiaduda loina kaikhirami pomdana dollar height amadi Jack makhoi ani edusu spaceship adugi mapanda thokhrabani makhoi mayam aduna spaceship kaiba du makhadagi yamna harauna yengduna leirami adubu Jack ti spaceship aduna pokhaikraba matungda mahakti mathwa yamna nungairamde maramdi ila adusu spaceship asi pokhaiba matamda mahaksu sikhrabani somdana alien crasher aduna hana phajan khraba mioi sing adu loina thoroktuna makhoigi mama mapa amadi mahaki machin manau sing aduga yamna nungsinana loina unarami adubu Jack ti yamna mathwai nungaitana leirami haibadi mahaki nupi edusu alien crasher aduna hatokhrabani mahaki ne hairabada kanamta leitrabani asigi matungda Jack aduna mahaki mayum aduda mathanta laami aduga mahaki makhut aduda lei charong ama paiduna mahaki sikhraba nupi adugi mafamda kalami lei adu katpa loiraba matungda Jack adu mafam asi thadoktuna mathanta mafam amada chatkhirami somdana khungang aduda Percy amadi makhoigi miyom mayam adu loina gyan taduna leirami aduga makhoigi mafamdasu sana mayam amasu leirami maram asina makhoina kaidongnungda wararoi haina su khalami aduga Percy hariba misak asisu hojikti gyan tarami mahakna barda sangduna yu thakpa matamda mahakisu paisa pirami hariba tanja asida Percy gi mapa dollar height adusu laami aduga mahaki masanupa Percy asibu mayimda chatnabagidamakta hairami tanja asida dollar height na Jack ki mafamda makhoigi loinana punna thabak tawminasi haina hairami adubu Jack na yaramde mahak mafam asidagi tuminna chatkirami asumna hariba sinasi ulaba matungda nungairaba movie asi matang aswaida losankhirami karigomba ngasigi aigi explanation asida soikiba lankiba yarobasu mayamna ngakpiu ngasigidi matang aswaida kainarasi